Avec beaucoup de respect, nous allons nous tenir debout pour recevoir l'homme Also de mit Dieu. Respekt stehen wir bitte alle auf, um den Mann Gottes Lorsque zu Papa Nkoul empfangen. passe, on acclame pour Und le wenn er Seigneur. vorne kommt, lass uns der Herr einen Applaus schenken. D'abord, je remercie l'Église pour m'avoir accueilli avec joie. Zuerst bedanke ich mich bei der Gemeinde, dass sie mich willkommen heißen. Je remercie aussi Pasteur Didier. Und ich danke auch der Pastor Didier. Que Dieu vous bénisse abondamment. Der Herr segnet euch reichlich. Asseyez-vous. Ihr könnt bitte Platz nehmen. Merci Éternel pour ce moment que tu m'accordes. Danke, o Herr, für diese Zeit, die du mir gibst. Je suis devant ton Église, Ich stehe vor deiner Gemeinde et même devant les témoins invisibles. und ich stehe sogar vor unsichtbare Je Zeugnisse. sais une chose, le Saint-Esprit est ici. Und ich weiß eine Sache, der Heilige Geist ist hier. Lui seul communiquera. Und er ist der Einzige, der uns etwas fera vermitteln wird. comprendre. Er wird uns Sachen verstehen machen. Il conduira quelqu'un. Er wird jemanden leiten. Il lui donnera l'inspiration. Er wird jemanden inspirieren. Que l'Église en soit bénie abondamment. Und die Gemeinde sollte reichlich gesegnet. Y compris moi-même que tu vas utiliser comme un instrument. Und ich auch, Herr, sollte ich gesegnet sein. Et donne-moi des paroles justes, appropriées pour cette Église. Nutze mich wie ein Instrument und schenk mir die richtigen Wörter für diese Gemeinde. Je ne vais pas faire du bruit. Ich möchte nicht Lärme machen. Je veux qu'ils te connaissent. Und ich möchte, dass sie dich erfahren und erleben. Dans la dimension que tu veux qu'ils te servent. In der Dimension, wo du möchtest, dass sie dich dienen. Fais-le pour ta gloire. Tut es für deine Au Herrlichkeit. nom de Im Jésus-Christ. Namen Jesus Christus. Amen. Amen. Vous m'excuserez pour la voix, Ich entschuldige mich wegen meiner Stimme, mais je vais me faire comprendre. aber ich glaube, dass sie mich verstehen werden. Ce n'est pas ma voix, j'en souffre pour cette période. Das ist nicht meine normale Stimme, sondern ich habe ein bisschen Stimmeproblem. Ça va passer. Es wird aber vorbei Je sein. remercie aussi Pasteur Didier Ich danke noch den Pastor Didier, qui a bien voulu nous faire les honneurs der uns die Ehre erwiesen hat, de me mettre devant cette église hier in der Gemeinde zu sein und vor euch predigen zu dürfen. parce que nous avons toujours respecté une église. Denn wir haben immer die Gemeinde respektiert C'est quelque chose de très précieux devant Dieu. und die Gemeinde ist etwas Wertvolles im Augen Gottes. Lui-même Jésus-Christ a fait couler son sang à cause de cette église. Denn der Herr Jesus Christus selbst ließ sein Blut fließen für die Gemeinde. C'est pourquoi, avant de dire quoi que ce soit, nous devons la considérer. Und weswegen, bevor dass wir irgendwas sagen bezüglich der Gemeinde, sollen wir es wertschätzen. Que Dieu vous bénisse. Der Herr segnet euch. Je vais parler sur la moisson, la prière, les paroles prophétiques de bénédiction. Ich möchte über das Thema die Ernte, das Gebet und prophetische Wörter des Segnen reden. Dans ce que je vais donner comme référence, Und als Bibeltext je vais ajouter 11 livres vers la fin, quand j'aurai terminé à parler. werden wir noch einen Text lesen am Ende. Je sais qu'il y a beaucoup de livres que j'ai cités, Ich weiß, dass ich werde euch viele Referenzen mais je geben, serai très très bref. aber ich werde ja präzis Et sein. je sais encore une chose. Und eine Sache weiß ich noch. Fois passé, vous avez fêté la Pentecôte. Ihr habt vor kurzem Pfingsten gefeiert, Mais Dieu m'a mis à cœur aber der Herr hat es auf meinem Herz gelegt, d'ajouter quelque chose sur ce que vous avez eu dimanche passé. dass ich etwas hinzufüge bezüglich dem, was ihr gehört habt am letzten Sonntag. C'est pourquoi, sans tarder, Weswegen, ohne zu nous allons verzögern, lire le premier livre, le deuxième aussi, lesen wir unsere erste Referenz et und die peut-être le zweite auch troisième. und vielleicht auch die Et puis je dritte. vais prêcher d'autres et je vais ajouter. Und während der Predigt werde ich noch Le weitere premier Texte livre, le hinzufügen. premier livre se trouve à l'Exode, le livre d'Exode, chapitre 34. Wir lesen zuerst im 2. Mose, Kapitel 34, Je vais lire 22 à 24, Vers 22 bis 24. avec interprétation directe. Genau. Moi, je ne connais pas l'allemand.
Ich kann kein Deutsch reden. Si vous ne comprenez pas, il faut toujours bouger. Je sens qu'ils ne comprennent pas. Und wenn ihr nicht versteht, bitte sagt Bescheid. Il y a moyen de reprendre les mots. Dann kann ich mich wiederholen. Si vous pouvez vous mettre des mots au premier livre, ça me Lass fait uns plaisir. bitte aufstehen. Tu célébreras la fête des semaines, Feiert das Wochenfest, des prémices de la moisson du froment wenn ihr den ersten Weizen einbringt et la fête de la récolte und schließlich das Fest der Wein à la fin de l'année. und Obst der Ernte am Ende des Jahres. 3 fois par an, 3-mal im Jahr tous les hommes se présenteront devant le Seigneur sollen sich alle Männer Israel vor mir, dem Herrn, eure Gott, versammeln. l'Éternel est Dieu d'Israël. Amen. Car je chasserai les nations devant toi Ich will ganze Völker vertreiben et je tendrai tes frontières. und eure Gebiet immer größer werden lassen. Et personne ne convoitera ton pays Niemand wird in eure Land einfallen, pendant que tu monteras pour te présenter devant l'Éternel ton Dieu 3 fois par an. während ihr 3-mal jährlich zum Heiligtum kommt, um mir, dem Herrn, eure Gott, zu begegnen. Que Dieu vous bénisse. Der Herr segnet euch. Asseyez-vous, je lis le deuxième Ihr livre, dürft wieder Platz nehmen und ich lese unsere zweite au Referenz. livre d'Actes à partir le chapitre 2, Wir lesen in Apostelgeschichte Kapitel à partir du 2 premier verset. ab dem Vers Le 1. jour de la Pentecôte, Zum Beginn des jüdischen ils Pfingsterfests étaient tous ensemble dans le même lieu. waren alle, die zu Jesus gehörten, wieder beieinander. Tout à coup, il vint du ciel un bruit comme celui d'un vent impétueux. Plötzlich kam vom Himmel her ein Brausen wie von einem gewaltigen Sturm Et il remplit toute la maison où ils étaient assis. und erfüllte das ganze Haus, in dem sie sich versammelt hatten. Des langues semblables à des langues de feu Zugleich sahen sie etwas wie Zungen des Feuers. leur apparurent séparées les unes des autres Das sich auf jedem einzelnen von ihnen niederließ. et se posèrent sur chacun d'eux. Et se posèrent sur chacun Das d'eux. sich auf jedem einzelnen von ihnen niederließ. Et ils furent tous remplis du Saint-Esprit So würden sie alle mit dem Heiligen Geist erfüllt et se mirent à parler en d'autres langues und fingen an, in fremden Sprachen zu reden, selon que l'Esprit leur donnait de s'exprimer. jeder so, wie der Geist es ihm eingab. Amen, amen. Amen, Amen. Que Dieu vous bénisse beaucoup. Der Herr segnet euch reichlich. J'aimerais d'abord introduire avec ces deux passages. Ich möchte zuerst die Einführung machen Et puis je vais anhand dieser compléter beiden avec deux autres Texte. pendant la prédication. Und während des Predigt werden wir 2 weitere Texte La lesen. Pentecôte n'est rien d'autre que la moisson. Pfingsten ist nicht etwas anderes als die Ernte. Il y a 2 grandes choses que nous avons reçues sur ce passage d'Acte 2, de 1 à 4. Es gibt 2 wichtige Punkte, die wir nehmen können von dem Text von Apostelgeschichte Kapitel 2, Vers 1 zu 4. Non seulement l'Église avait reçu le Saint-Esprit, Die Gemeinde hatte den Heiligen Geist empfangen qui est le début même de l'Église, und es wurde sogar der Anfang der Gemeinde in mais aussi sich. des langues nouvelles Aber dazu hatten sie noch neue qui n'étaient Sprachen pas parlées empfangen, avant. die sie vorher nicht sprechen könnten. Et ces 2 choses-là Und diese 2 Sachen sont en train de révolutionner le monde entier. sind die Sachen, die die Welt einfach Et revolutioniert l'Église haben. So wie die ne Gemeinde. fait que s'étendre. Und die Gemeinde hat sich dadurch verbreitet. Amen, amen. Amen, Amen. Dieu a voulu donner à son peuple le moyen. Der Herr wollte sein Volk den Mittel geben. C'est pourquoi il dit aux premiers disciples, Und weswegen sagte er zu den ersten Jüngern, ne partez pas encore. verlies die Stadt noch nicht. Je vous donnerai un consolateur. Ich werde euch der Tröster Quand senden. il viendra, Und als er kommen c'est alors wird, que vous pouvez maintenant vous disperser, aller partout dans le dann monde. werdet ihr in die ganze Welt gehen können. La mission principale Die Mission, die Hauptmission du Saint-Esprit, von dem Heiligen c'est de Geist moissonner. ist die
Ernte. Dieu a créé le monde Der entier. Herr hat die ganze Welt geschaffen. En créant le monde, Und als die Welt geschaffen le hat, peuple qu'il a die créé Völker, die s'est geschaffen hat, révolté contre Dieu. haben sich rebelliert Gott Et ça, vous le gegenüber. savez très bien. Und das wisst ihr ganz C'est ainsi gut. qu'il a envoyé son Fils unique, So Jésus. hat sein einziger Sohn Jesus Christus Il dit, gesendet. va. Und sagte zu ihm, geh, Vous allez délivrer ce ihr peuple-là. werdet dem Volk Vous allez sauver befreien. ce Ihr peuple-là. werdet dem Volk erretten. Après le travail de Und Jésus, nach der Arbeit Jesus, il est rentré dans le ciel. ging zurück im Himmel. Il devait nous envoyer le consolateur Sollte uns der Tröster senden, avec lequel nous vivons jusqu'aujourd'hui. dem wir bis heute zusammenleben. Je sais que toi qui as reçu Und ich Jésus, weiß, dass du, der Jesus Christus l'Esprit de Dieu empfangen est en hast. toi. Der Geist Gottes ist in l'Esprit de dir. Dieu est en moi. Der Geist Gottes ist in C'est mir. avec cet Und esprit-là mit diesem que Geist Dieu a disposé le monde hat Gott die Welt so pour zur que nous Verfügung puissions gestellt, moissonner, damit wir ernten récolter können, beaucoup d'or damit wir viele et Seelen les amener säten à und dass Jésus-Christ. wir sie zu Jesus Christus bringen. Est-ce que tu peux d'abord applaudir pour Kannst du cela? dafür einen Applaus schenken? L'Esprit de Dieu Der Geist n'est Gottes pas dans le cœur de ist l'homme. nicht im Herz von Menschen. Il n'est même pas dans ton corps. Ist nicht mal in deinem Parce que Körper. l'Esprit de Dieu est un Dieu Denn der Geist Gottes ist ein Gott. qui peut contenir Dieu en lui Und wer kann Gott in sich einfach parce que Dieu behalten? est infiniment Denn grand. Gott ist einfach zu groß Mais dafür. l'Esprit de Dieu Aber der Geist Gottes est avec nous. ist mit uns. Il est dans notre esprit. Ist in unserem Lorsque Geist. tu le reçois, Und wenn wir ihn avec cet empfangen, esprit-là, mit diesem tu Geist, commences à faire de grandes kannst du choses. große Et Taten parmi les tun. grandes Und choses, unter diese c'est Taten moissonner le monde qui ne connaît heißt pas es encore auch, die Welt Jésus-Christ. zu ernten für Jesus Christus. Amen. Amen. Lorsque Dieu t'a donné cet esprit-là, Als der Herr dir diesen Geist gesendet hat, geschenkt hat, commence à t'en servir. wie kannst du es nutzen? Amen. Also, oder fäng an, Je vais es y zu revenir nutzen. là-dessus. Ich werde noch dazu kommen. Mais comment ils ont reçu cet esprit-là? Aber wie haben sie den Geist Gottes empfangen? Lorsque nous lisons le livre d'Actes, Als wir den Buch von il y a Apostelgeschichte environ lesen, 3 manières qu'ils ont reçu l'esprit de Dieu. dann gibt es 3 Wege, wodurch sie den Geist Gottes La empfangen première haben. manière, Der erste Weg, c'est lorsqu'ils étaient en train de prier, das war, als sie gebetet haben, l'esprit de Dieu est der descendu. Geist Gottes ist Mais herabgekommen. lorsqu'on a rencontré Corneille, Und als sie Cornelius begegnet les apôtres haben, ont commencé à parler fingen die Apostel nur zu en reden. écoutant la parole de Und Dieu. als er das Et Wort cette Gottes parole n'est zuhörte, rien d'autre que und dieses Jésus. Wort ist nicht On anders dit als lorsqu'ils Jesus étaient Christus selbst. attentifs, Und die Bibel sagt, en als train Cornelius d'écouter mit la parole de Dieu, Aufmerksamkeit zugehört tout d'un hatte, coup, auf ils einmal étaient baptisés du wurden sie Saint-Esprit. getauft von dem Heiligen Geist. Quelque part là encore, on dit, Und irgendwo steht es noch quand les geschrieben, disciples étaient partis, als die Jünger ils ont posé la gegangen sind question, und die Frage gestellt avez-vous reçu haben, l'Esprit de Dieu? habt ihr den Et Geist on n'a Gottes même pas encore empfangen? entendu parler de Sagten ein ça. paar, wir haben nicht mal davon Quand ils ont gehört. imposé les mains sur Und leur als sie tête, die Hände gelegt et haben auf aussi, den Kopf, ils ont reçu l'Esprit de dann Dieu. haben sie auch den Geist J'aimerais que Gottes toi qui n'as empfangen. jamais été Und baptisé, ich möchte, dass du toi denn noch qui n'as nicht jamais été getauft worden rempli du bist, du Saint-Esprit, denn noch nicht erfüllt ce worden dimanche bist von dem d'aujourd'hui, Geist, dass du que an tu diesem sois rempli du Sonntag Saint-Esprit. erfüllt sein wird von dem Geist recevez encore Gottes. l'Esprit de Dieu, Empfang den Geist Gottes, parce que sans l'Esprit de Dieu, denn ohne den Geist il n'y a Gottes pas es d'église. gibt keine Gemeinde. Et la parole de Dieu dit Und ceci, den Wort Gottes lass uns wissen, lorsqu'ils étaient baptisés, als sie getauft worden sind, Amen, Amen, il y avait des langues de feu gab es Zunge von Feuer, qui étaient séparées les unes des autres. die getrennt waren und auf jedem Einzelnen gekommen Et ces sind. langues de feu-là étaient posées sur chacun Und d'eux. diese Zungen von Feuer waren wirklich Ça auf veut dire jedem. quoi? Was heißt Le es? feu, en d'autres Das termes, Feuer, anders c'est gesagt, la puissance. ist die Macht. Donc c'est l'esprit de Es puissance ist die Macht, es ist den Geist der que Jésus Macht. avait promis. Was Jesus Christus Ne quittez versprochen pas d'abord hatte, Jérusalem. verlasst nicht Vous Jerusalem. recevrez mon Ihr esprit werdet einen la Geist puissance empfangen, eine Macht qui empfangen, viendra sur die vous auf euch et kommen vous pouvez wird. envahir toutes les nations. Und dann
werdet ihr in der ganzen Welt Amen, gehen amen. können. Les Amen, langues amen. de feu Diese doivent Feuerzunge être posées sur chaque chrétien. sollte auf jedem Christen Si tu veux herabfahren. dévaster le Wenn monde, du die Welt si tu veux changer le monde, die Welt ändern tu dois avoir möchtest, l'Esprit dann de Dieu brauchst sur du toi. den Geist Gottes auf dich. Tu dois avoir langue de feu sur Dann brauchst toi. du diese Feuerzunge Tu dois auf avoir la dich. puissance de Dieu Dann sur brauchst toi. du die Macht Gottes auf C'est dich. avec cette Es ist puissance-là mit dieser Macht, que Jésus parle déjà. dass Jesus Dans l'ancienne alliance, Dieu dit ceci, vous dévasterez les nations. ihr werdet die Nationen Et moi, erobern. Dieu, je vais étendre les limites. Ich, der Herr, werde Les frontières seront grandes. Ihr werdet keine Parce que Grenze Dieu haben, denn Gott A besoin braucht, que nous puissions envahir le monde dass wir die païen ganze Welt et que la erobern, nation chrétienne dass die Christen soit grande. immer mehr werden. Et si tu as accepté Und wenn du Jésus, Jesus Christus c'est pour que tu angenommen élargisses hast, dann ist es auch, damit cette du nation de Dieu damit du auch die Nation en ayant Gottes l'Esprit de Dieu sur toi. erobern mit dem Geist Gottes. On ne vient pas auprès de Dieu Wir kommen nicht Gott sans nach, savoir pourquoi tu es ohne venu. zu wissen, warum wir Dieu es tun. t'a appelé Der Herr hat dich pour que tu gerufen, sois aussi le damit moissonneur du auch Ernte afin bringst de dévaster le monde für die païen Welt. et l'amener à Dieu. Und dass du die ganze Welt zu Quel que Jesus soit l'endroit où führst. tu seras, Und egal wo du sein aux willst, États-Unis, im USA, en Afrique, en in Afrika, Europe, in Europa, fais l'œuvre de du Dieu. solltest den Weg C'est Gottes pourquoi tun. Dieu t'a Und appelé. deswegen hat dich Gott Aujourd'hui, les gerufen. églises ont changé. Und heute haben die Gemeinde sich Ils viennent auprès geändert. de Dieu Sie kommen pour näher chercher ces Gott, mal et bénédictions. einfach Segnungen Ce zu n'est pas empfangen. mauvais. Das ist nicht Mais schlecht la in sich, mission aber die principale, c'est de Hauptmission, moissonner es le ist monde. die Ernte in der C'est Welt. de moissonner. Es ist die Ernte in der Cette Welt. église Diese que Gemeinde, dirige Pasteur die Didier, den Pastor Didier mettez-vous en leitet, tête. ihr sollt im Quel que Kopf soit le haben, quartier là où tu vis, egal in welcher tu as le Stadtviertel devoir du de wohnst, moissonner du hast den et Aufgabe, de Ernte zu récolter bringen. pour Amen. amener à Für Jésus-Christ. Jesus Christus. Applaudis très fortement pour Schenkt cela. der Herr einen Applaus. Parce que cette église Diese a Gemeinde une grande mission. hat eine große Mission Il priait. und sie beteten On dit dans cette prière-là, und die Bibel lässt uns wissen, als sie Deuxième gebetet chose. haben, die zweite quand ils Sache, étaient remplis du als sie Saint-Esprit, erfüllt sein waren von dem Geist ils ont Gottes, commencé à parler d'autres haben langues sie angefangen, neue Sprache zu selon que sprechen. l'Esprit leur donnait de s'exprimer. Jeder so, wie der Geist es ihm eingab. Je vais parler un peu de ça Und darüber möchte ich hier avant reden, d'approfondir. bevor dass ich in der Tiefe Quelqu'un gehe. peut lire pour moi 1 Corinthiens, Kann jemand bitte im 1. Korinther, 1, chapitre 14. 1. Korinther Kapitel 14, Je vais y aller rapidement parce que le temps m'est limité. ich gehe ein bisschen schnell, denn ich habe Mais nicht je so vais viel terminer Zeit, aber ich comme werde il le bis faut. zum Ende gehen. Vous lisez 1 Corinthiens. Im 1. Korinther, Et puis quelqu'un d'autre va préparer aussi 1 Corinthiens 14, 1 à 14. 1. Korinther Kapitel 14, Vers 14. Vers 1 bis 14, okay. Commencez 1 à 4. Vers 1 bis 4 Et zuerst puis 14, vous vous arrêtez là-bas. und dann Vers Et 14. puis je vais lire 1 Corinthiens 2, 9 à 11. Und dann wird lesen im 1. Korinther Kapitel 2, Vers 9 zu 11. Amen. Amen. Recherchez la charité, ouvrez aussi aux dons spirituels, et surtout à celui de prophétie. En effet, celui qui parle en langue ne parle pas aux hommes, mais à Dieu, car personne ne peut le comprendre. C'est en esprit qu'il dit des choses, qu'il dit des mystères. Qui dit des mystères. Celui qui prophétise, au contraire, parle aux hommes et édifie, les exhorte, les console. Celui qui parle en langue s'édifie lui-même. Celui qui prophétise édifie l'Église. Terminez avec 14, oui. Car si je prie en langue, mon esprit est en pierre, mais mon intelligence demeure stérile. Amen. Est-ce qu'on peut applaudir? Lass uns der Herr einen Applaus Ajoutez directement 1 lesen. Corinthiens 2. Ich lese ganz schnell im 1. Korinther Kapitel 2, Vers 9 zu 11. Tu lis 9 à 11. Vers 9 zu 11. 1 Corinthiens chapitre 2, 1. Korinther Kapitel 2, 9 à 11. Vers 9 zu 11.
Oui. Mais comme il est écrit, ce sont des choses que l'œil n'a point vues, Oui. que l'oreille n'a point entendues, et qui ne sont point montées au cœur de l'homme. Les choses que Dieu a préparées Pour ceux qui l'aiment. Ok. Continue jusqu'à 11. Dieu nous les a révélées par l'Esprit. Car l'Esprit sont de tout, Même les profondeurs de Dieu. lequel des hommes en effet connaît les choses de l'homme. Ce n'est l'Esprit de l'homme qui est en lui. Même personne ne connaît les choses de Dieu, ce n'est l'Esprit de Dieu. Amen. Amen. Est-ce qu'on peut applaudir très fort? Lass uns der Herr einen Applaus schenken. Je t'ai parlé une chose. Ich habe über einen Punkt Que geredet. lorsque tu as reçu l'Esprit de Dieu, Als du den Geist Gottes empfangen hast, tu dois moissonner avec cet dann esprit. musst du durch diesen Geist Ernte Mais bringen. quand il priait, Aber als sie gebetet haben, il parlait dans d'autres sie langues. haben neue Sprachen gesprochen. Dieu n'a pas donné seulement l'Esprit de Dieu, Der Herr hat nicht nur den Geist Gottes il a geschenkt, donné aussi d'autres langues. sondern neue Sprachen. Amen, amen. Amen, Et Amen. lorsque nous lisons le livre de 1 Corinthiens, Und wenn wir im 1. Korinther on lesen, commence à décortiquer les bienfaits de parler en langue. dann wird über die Güte des im Zungereden La première gesprochen. chose nous dit ceci. Und die erste Sache, die genannt Celui wird, qui ist, parle en langue derjenige, der im Zunge s'édifie redet, lui-même. er baut sich Celui qui selbst parle auf. en langue Derjenige, der im Zunge redet, fortifie sa foi. er baut sich selbst Amen, auf amen. für seine Glauben. Église, Und Gemeinde, ayez l'habitude de parler en langue. nimmt diese Gewohnheit im Il y a la Zunge zu prière reden. normale Es gibt das normale Dans la langue Gebet, allemande, die wir auf Deutsch dans la machen langue können, die wir auf française, Französisch dans vos machen langues. können, in unsere Mais Dieu a eigene donné aussi Muttersprache. d'autres langues Aber der Herr hat auch neue faut Sprachen utiliser gegeben, die wir pour nutzen sonder les müssen, mystères de damit Dieu. wir die Geheimnisse Gottes erforschen. Amen, amen. Amen. Tu t'édifies, Du baust dich selbst auf, tu fortifies ta foi. du stärkst dein Glauben, Et quand tu pries en langue, und während du im Zunge tu betest, sondes les mystères dann de wirst Dieu. du die Geheimnisse Gottes Tu ne sais erforschen. pas lorsque tu pries Du weißt nicht, was du comment sagst. l'Esprit de Dieu monte Du weißt nicht, wie der Geist Gottes in dir pour aller ist, sonder les profondeurs de um Dieu die Tiefe Gottes zu et te erforschen, révéler des choses um auch cachées. dir verborgene Sachen zu Amen, amen. entdecken Parce zu que quand lassen. tu pries en langue, Denn wenn du im Zunge redest, personne ne comprend ce que tu dis. versteht keiner, was du sagst. Même toi-même, tu ne Du comprends selbst, du pas. verstehst nicht, was du Le sagst. seul qui Der comprend, Einzige, der es Dieu versteht, lui-même. ist der Herr selbst. parce que c'est lui qui prie en Denn langue. derjenige, der im Zunge Parle à redet, qui? À spricht Dieu zu seul. wem? Zu Gott allein. Et quand ça monte vers Und wenn Dieu, es zu Gott geht, il commence à sonder les choses dann fängt an, Sachen zu que tu ne erforschen, connais pas. die du nicht verstehst 1 oder Corinthiens weißt. dit ceci. Und in 1. Korinther steht es geschrieben, Quand ça arrive chez Dieu là, wenn es an Gott il y a des ankommt, choses que tu n'as point vues. dann gibt es Sachen, die du nicht gesehen Il y a hast. des choses que tu n'as point Es gibt entendues. Sachen, die du noch nicht gehört Des hast. choses qui ne sont jamais montées à ton Sachen, cœur. die niemals in deinem Herz gekommen Auxquelles sind. tu n'y as jamais Du pensé. hast niemals darüber Mais l'homme nachgedacht. est limité par des choses physiques Aber der seulement. Mensch ist eingeschränkt durch Alors qu'il y a des physische choses qui Sachen, existent, obwohl es Sachen gibt, auxquelles die tu n'as jamais existieren, pensé. an denen du noch Il nie n'y a que gedacht lorsque tu hast. pries en Und langue, allein wenn du im Zunge betest, cette manière de prier là, durch diese Art und va Weise sonder des des choses Gebets, wirst du solche que Sachen tu n'as jamais erforschen vues, können, die du noch et nicht Dieu va te le gesehen donner hast. ce Und der matin Herr ici. wird es dir heute früh des geben. choses qui ne sont jamais montées. Sachen, die noch nicht in deinem Herz Parfois tu n'as gekommen jamais sind. pensé avoir une Manchmal compagnie hast du d'aviation. noch nicht mal darüber gedacht, Mais ein Dieu te les a Firma zu déjà haben. préparés Aber der d'avance. Herr hat es schon für dich Pendant que tu vorbereitet. pries là, Und während du Tu betest, es surpris. du bist einfach Un jour tu as überrascht. une compagnie An einem d'aviation. Tag hast du ein Je bénis Flugzeug, cette einfach église. Firma. Und ich segne diese Parce Firma. que Dieu, Denn der Herr, lorsque vous priez, wenn ihr il vous betet, donnera même des choses auxquelles vous wird n'y avez euch jamais Sachen pensé. geben, an denen ihr noch nie Dieu gedacht habt. sonde les profondeurs. Der Herr erforscht die L'Esprit de Dieu Tiefe. sonde. Der Geist Gottes Toi, prie erforscht es. seulement.
Du solltest nur Tu ne sais pas beten. pourquoi tu pries. Du weißt nicht, warum du Quand betest. tu pries en langue, Und wenn du im Zunge même betest, lorsque Dieu te dit va prier, auch als der Herr dir sagt, Tu ne geh sais und pas pourquoi tu betet, vas und prier. du weißt nicht mal, wozu Dans du quelle langue betest, tu vas du prier. weißt nicht mal, in welcher Si ce n'est que Sprache du dans la beten langue bist, es sei nur in der Sprache, étrangère de Dieu. die Gott dir Et quand tu gegeben commences à hat. prier, Und wenn du damit anfängst en zu ce moment-là, beten, vielleicht während dieser c'est ta Zeit femme qui était en war danger. es deine Ehefrau, En die ce in moment-là, Gefahr war. Dieu l'épargne de ces Und der dangers-là. Herr wird sich einfach C'est schützen pourquoi il vor a dem toujours Gefahr. Und weswegen ist es nécessaire de immer prier aussi en nötig, langue. dass wir im Zunge beten. Priez toujours en langue. Betet im Zunge. Priez, priez, priez. Betet und Il y a des betet. choses Es gibt que nous Sachen, ne connaissons pas. die wir nicht Lorsque wissen. nous prions, Und wenn wir Dieu beten, seul sait pourquoi il te der permet Herr ça. allein weiß, warum Et er quand es tu möglich macht. pries, Und wenn du ces choses-là betest, vont se passer dans votre vie. werden Sachen in deinem Je Leben prophétise geschehen. encore. Ich prophezeie, Dans cette in église, dieser il y Gemeinde, aura des ministres, des es wird gouverneurs. Minister Vous geben, serez des Gouverneur. grands Ihr responsables. werdet große Je ne sais pas Persönlichkeiten comment ça va werden. Ich arriver. weiß nicht, wie es Toi, geschehen mets-toi wird, seulement en prier. aber du solltest nur Parce que lorsque Dieu beten. nous a donné un Denn als langue, der Herr uns il veut que nous heimsuchen puissions wird, prier pour des choses même inconnues. möchte er, dass wir für Là Sachen où tu es, beten, tu die es wir nicht limité. begreifen können. Tu Und ne da, sais wo pas du ce qui t'attend eingeschränkt demain. bist, du weißt Il nicht, n'y a was que auf Dieu dir qui kommen connaît ces wird choses-là. morgen. Und der Herr allein Mets-toi à weiß es. prier. Aber du betest Mets-toi à einfach. prier. Fäng an zu Pendant que tu beten. pries, Und während du des choses betest, extraordinaires vont arriver dans ta es famille. werden außergewöhnliche Sachen Applaudissons pour geschehen in notre deinem Dieu. Leben. Lass uns der Herr einen La prière en Applaus schenken. langue. Im Zunge zu Aujourd'hui, beten. elle est combattue. Und heute, es wird Elle est gekämpft. même ignorée. Und die Leute, die Vous savez, ignorieren quand vous es. priez dans vos langues, là, Wenn ihr in eurer Même Sprache les voisins spricht, entendent. ob der Nachbar versteht. c'est facile que le diable bloque. Und so kann der Teufel euer Gebet Mais quand tu pries en blockieren. langue, Aber wenn du im Zunge les voisins ne betest, comprennent der pas. Nachbar versteht es nicht. Toi-même, parfois, tu ne Du comprends pas selbst, du pourquoi tu verstehst pries. nicht mal, wozu Il du n'y a que Dieu betest. seul qui prie. Allein Gott versteht es. Et la parole de Dieu dit Und ceci. das Wort Gottes, lass uns choses folgendes cachées wissen. Verborgene Sont Sachen révélées werden à ins ceux-là Licht qui aiment kommen. Dieu. An diejenigen, Si die tu Gott aimes lieben. Dieu, Und wenn du Gott Qu'il fasse liebst, de grandes choses pour ta wird vie. große Taten Qu'il tun fasse für de dein grandes choses pour ta Leben. vie. Wird große Taten Parce tun que für le dein Dieu que nous Leben. prions, Denn der Gott, die wir il a donné ces anbeten, choses-là. hat uns solche Ce n'est Sachen pas seulement gegeben. pour être rempli du Nicht nur Saint-Esprit. damit wir erfüllt Ce n'est sein pas werden seulement von pour avoir dem la Geist. puissance du Nicht nur Saint-Esprit. damit wir die Il Macht veut que des nous Geistes puissions parler aussi en empfangen, langue. sondern damit wir im Zunge Et lorsque nous reden. parlons en Und langue, während wir es tun, l'Esprit de Dieu sonde les der Geist profondeurs de Gottes Dieu. erforscht die Il Tiefe commence à Gottes. décortiquer des Und er fängt mystères. an, wunderbare Sachen Des einfach mystères ins sont des Licht zu choses bringen. cachées Und Geheimnisse sind que tu Sachen, ne die connais versteckt pas. sind und die Je du nicht prophétise kennst. pour quelqu'un qui Und est ich ici. prophezeie für jemanden, der Tu ne hier connais ist. pas pourquoi Dieu Du t'a weißt appelé nicht, ici. warum Gott dich hier Mais lorsque tu gerufen vas te hat. mettre en Aber prière, als du anfangen wirst même zu le beten, diable ob dem ne va Teufel pas voler ce que Dieu a wird prédestiné nicht pour das toi. stehlen, was Il ne Gott va für dich pas voler vorbereitet cela. hat. Er wird Dieu das nicht fera de quelqu'un wegstehlen. ici Der Herr wird aus qui a jemandem pleuré hier, pendant der longtemps. lange Tu ne geweint vas plus hat. pleurer Du wirst nicht mehr parce que ta weinen, vie denn changera. dein Leben wird sich Pendant que tu es ändern. encore sur la terre, Während du noch auf die Dieu veut Erde que tu bist, vives très der bien. Herr möchte, dass du ein Parce que gutes tu Leben aimes ce führst, Dieu-là. denn du liebst C'est diesen un Dieu Gott. de mystères. Und es ist ein Gott der Je voudrais que Geheimnisse. beaucoup de mystères Und ich bete, dass viele s'effacent Geheimnisse dans cette église. geschehen, also viele wunderbare Sachen Si tu geschehen crois in dieser cette parole, Gemeinde. dis ceci, Amen. Wenn du daran glaubst, sag Mais même toi Amen. qui as 50 ans, Auch wenn du 50 Si tu Jahre es alt femme, bist, wenn du eine ne Frau bist, désespère pas. du solltest nicht Parce que chez Dieu, il y a des hoffnungslos sein, mystères denn bei uns geschehen cachés pour toi. wunderbare Sachen, Même à Sachen, die 50 ans, verborgen sind, 60 die ans, für dich tu geschehen trouveras l'homme werden. qu'il faut Ob pour mit toi. 50 oder 60 Dieu wirst du va einen t'élever non Ehemann seulement finden. spirituellement, Der Herr wird dich nicht il nur va t'élever geistlich aussi erheben, matériellement. sondern auch Parce qu'il est le materialisch. même Denn er hier. ist der gleiche gestern Aujourd'hui et gewesen, éternellement. heute und in Ewigkeit. Amen, amen. Amen, amen. Terminons par un livre, Lass uns mit diesem Buch au livre de enden. Deutéronome, Im 4. Mose, 5. Mose, 16 et 10. Kapitel 16, Vers 10. Je vais m'arrêter là-bas. Da werde ich aufhören, Parce qu'on m'a donné ce temps, il faut que je le respecte. denn ich möchte die Zeit einhalten, die mir gegeben Deutéronome wurde. 16. 5. Mose, Kapitel 16, 10 seulement. es steht geschrieben,
Là, je vais lire moi-même. Ich lese es selbst. Deutéronome chapitre 16, verset 5. 10. Mose Kapitel 16, Vers 10. Puis tu célébreras la fête des semaines. Sollt ihr zu Ehre des Herrn das Wochenfest feiern. Et tu feras des offrandes volontaires Und du willst Opfer machen, so viel ihr möchtet. selon les bénédictions que l'Éternel ton Dieu t'aura accordées. Je nachdem, wie reich euch beschenkt hat. Je reprends là-bas. Ich Puis tu lese es célébreras noch la einmal. fête des semaines. Und du willst das Wochenfest feiern. Et tu feras des offrandes volontaires Und du willst Opfer machen, so viel wie du möchtest. selon les bénédictions que l'Éternel ton Dieu t'aura accordées. Je nachdem, wie reich euch beschenkt hat. Amen, amen. Amen, Amen. Quand on dit tu célébreras Wenn man sagt, du willst feiern, la fête des semaines, das Wochenfest, on veut dire tout simplement quand tu célébreras la Pentecôte, es heißt, als du Pfingsten feiern wirst, quand tu célébreras la fête de la moisson, als du die Erntefest Amen, Amen. feiern wirst. Amen, ces jours-là Amen. n'étaient pas donnés en vain. Und diese Sache wurde nicht umsonst gegeben. Parce qu'il y avait 3 grandes fêtes Denn es gab 3 größte Feste pour le peuple sozusagen d'Israël. für das Volk Israel. Première fête, c'était la fête de la Pâque, Als erste, das war Passa, qui symbolisait la sortie d'Égypte pour aller au was Canaan. symbolisiert die Befreiung aus Ägypten, damit sie in Kanaan eintreten. Aujourd'hui pour nous, Und heute für nous uns, fêtons parce que nous quittons le monde wir feiern, denn wir haben die Welt vers le verlassen, monde chrétien. Jesus Christus zu gehören. Et la deuxième fête, Und als zweites Fest, c'était la fête des semaines ou de la moisson Das ou de la war Pentecôte. das Wochenfest oder Pfingsten Amen, oder, Amen. oder die Mais ce Ernte. qui me fait du bien ici, Aber das, was mir hier il dit gut quand tu tut, célébreras cette fête, sagt, als du diesen Fest parce que je feiern t'ai willst, donné mon esprit, denn ich habe dir meinen Geist je geschenkt, t'ai donné ma langue ich de habe dir prière, meine Zunge, meine Sprache je gegeben t'ai für das accordé Gebet. beaucoup de choses, Ich habe dir so viele gute même Sachen des choses gegeben, cachées. auch Sachen, die noch verborgen sind. Mais toi, Aber du donne-moi maintenant les Du offrandes solltest mir auch Opfergabe geben, volontaires so wie du qui sont möchtest, proportionnelles aux die bénédictions que je t'ai accordées. die widerspiegeln sollten, wie Si ich dich ici y a gesegnet habe. quelqu'un Amen. Und wenn es jemand qui hier peut me dire gibt, qu'il n'a jamais bénéficié des bénédictions de Dieu, der mir sagen kann, er wurde noch nie von Gott il gesegnet, peut lever son doigt à l'air. dann kann die Person bitte seine Hand Je hoch commence par le erheben. souffle de vie que tu Und as. dann werde ich anfangen mit dem Odem, was du C'est déjà des besitzt. bénédictions que Dieu Das vous ist schon accorde. eine Segnung, die von Gott Le kommt. fait de vous déplacer, beaucoup Die parmi vous sont des Tatsache, dass ihr Africains. euch bewegen können. Il t'a Wir sind déplacé de l'Afrique Afrikaner. jusqu'ici. Du bist von Afrika bis Et zu toutes les Deutschland années que tu as gekommen. vécues, Und alle Jahre, die du schon erlebt Dieu hast, prend soin de toi. der Herr kümmert sich um Non dich. seulement il prend soin de Er toi, kümmert sich nicht nur même um de dich, toute ta famille. sondern er kümmert sich um deine D'autres ganze non Familie. seulement, Und für andere ils Personen, vivent dans ce pays. die leben in diesem Le Land, diplôme que tu as eu, die Zeugnisse, die du ce n'est pas hast, tout le monde qui l'a es eu. ist nicht jeder, der es C'est parce bekommen que hat, Dieu l'a voulu. sondern es ist, weil der Herr es wollte. Pour toutes ces bénédictions-là, Und für all diese Dieu Segnungen dit ceci: sagt der Herr, faites-moi des offrandes ihr volontaires solltet mich einfach pour Opfergaben toutes les machen, bénédictions que vous avez reçues. so wie ihr möchtet, für alle Je parle à Segnungen, die ihr quelqu'un qui est empfangen habt. ici. Und ich rede zu jemandem, Si Dieu der hier t'a ist. béni durant Wenn ta der Herr vie, dich gesegnet hat während Souviens-toi deines de Lebens, l'Éternel. erinnert dich an den Herrn. parce que ce que tu auras donné comme Denn offrande das, was du volontaire, geben willst, als ça freiwillige va aider aussi à Opfergabe, moissonner. das wird auch eine Ernte Parce sein. que Dieu est déjà riche. Denn du bist schon reich. C'est pas toi qui vas monter avec ton argent pour lui donner. Amen. Denn Gott ist schon reich und er Pour braucht gagner nicht dein une Geld. âme, Um eine Seele zu il faut gewinnen, concours de 3 personnes. dann braucht es Il y a 3 celui qui Personen. finance, Derjenige, der il y a celui finanziert, qui parle, derjenige, der il y a spricht celui qui prie. und derjenige, der betet. Amen, amen. Amen, amen. Si toi tu ne pries pas Wenn du nicht betest et Dieu t'a béni, und der Herr hat dich prends un peu de gesegnet, moyens, dann nimm ein bisschen donne von à deinen l'église. Mitteln, gib es an der Cet Gemeinde. argent-là Dieses va Geld aider à gagner au moins une wird âme. helfen,
anfangen, Seele zu C'est ça la gewinnen. moisson que nous devons Und das ist faire. die Ernte, die wir machen müssen. Amen, amen. Amen, Quand tu amen. priais, Wenn du Dieu betest, t'a surpris avec des choses que tu ne connaissais même der pas. Herr hat dich überrascht mit Sachen, die du Sois vorher nicht reconnaissant à Dieu. kanntest. Sei dankbar der Sois Herr Gott reconnaissant à Dieu. gegenüber. Sei dankbar der Si Herr tu n'as pas les gegenüber. moyens, Und wenn du kein Dieu Mittel t'a hast, donné une langue pour hat der prier. Herr dir eine Zunge Tu gegeben vas zu prier dans les beten. langues que Du tu kannst connais. im Sprach Tu im peux aussi mélanger avec des langues étrangères. Amen. Du kannst in Sprache Ce qu'on beten, appelle die du parler kennst, langue. oder auch im Zunge quand tu beten. pries, Und wenn du Les betest, démons fuient. werden Dämonen fliehen. Les quartiers déblayés. Und der Stadtviertel wird Les einfach nations ruhiger. tombent. Und Nationen werden Et les fliehen vor frontières de la Gott. nation chrétienne Und s'élargissent. die Grenze der Dieu a christlichen besoin de ta Nationen prière. werden sich erweitern. Dieu Der a besoin de Herr ta braucht dein prière. Gebet. Der Herr a braucht dein besoin de Gebet. ton argent. Der Herr braucht dein Dieu a Geld. besoin de ta voix. Der Herr braucht dein Parce que la Glauben. période de moissonner. Er braucht deine Stimme, denn La es ist die Zeit Pentecôte der n'est pas Ernte. venue en vain. Pfingsten ist nicht La umsonst geschehen. Pentecôte est venue Pfingsten ist pour que geschehen, nous tous, damit wir nous soyons des alle moissonneurs. zu der Ernte Qu'est-ce que tu teilnehmen. as déjà donné à Was Dieu? hast du schon Gott Parce gegeben? qu'il dit, Denn er sagt, donnez-moi vos offrandes gebt volontaires mir eure Opfergabe, wie ihr möchtet. proportionnelles aux bénédictions que je vous ai Je accordées. nachdem, wie ich euch gesegnet habe. Dieu, Der Herr, il te bénira. er wird Mais dich il voit aussi segnen. la manière Aber er sieht auch die Art und dont tu le Weise, remercies. wie du ihm Danke C'est sagst. pourquoi il dit au neuf Und lépreux, deswegen sagte er zu den un neuen seul qui Aussätzigen, était rentré, einer ist zurückgekommen. à celui qui était rentré le remercier. Und zu derjenige, der gekommen ist, Il um lui ihm dit, Danke ta zu foi t'a sagen, sauvé. sagte er, dein Glaube hat dich Si les gerettet. autres sont guéris, Wenn alle eux anderen s'arrêtent seulement la gesegnet sind, guérison. wenn sie Mais neuen toi, geheilt sind, aber En plus de du la zu guérison, der Heilung qui est aussi sauvé, toi. empfängst du den Heil. Quand Dieu te bénit, Und wenn der Herr dich pense segnet, à gagner les âmes denk de auch Dieu. an Seele zu gewinnen. Contribue, donne l'offrande aux volontaires. Macht Opfergabe, Parce que Dieu denn der Herr te bénira wird encore. dich segnen. Je voudrais terminer à dire à cette Und ich église, möchte zu dieser Gemeinde vous êtes sagen, bien partis. ihr habt gut angefangen. Je sais que nous avons, comme l'évangile est venu de l'Europe Und ich weiß, das Evangelium kam von Europa, pour atteindre l'Afrique. in Afrika zu Mais les kommen. choses maintenant ont changé. Aber Sachen haben sich geändert. L'Europe est en train de perdre l'évangile. Europa verliert das Evangelium. Alors que Jésus est tout près de rentrer. Obwohl Jesus Christus Si bald on kommen vous a wird. envoyé ici, Und wenn ihr hier c'est pour seid, que vous puissiez réévangéliser es ist, l'Europe. damit ihr auch ganz Europa Dieu ne vous a pas evangelisiert. envoyé seulement pour les études. Der Herr hat euch nicht nur hier für Un das jour, les Studium études geschickt, prendront fin. denn das Studium wird ein Le End boulot que vous haben. avez prendra Die fin. Arbeit wird ein End Mais haben. Jésus, Amen. Aber Jesus il est là Christus hier, aujourd'hui, war éternellement. gestern da, ist heute da und Nous wird in devons Ewigkeit da penser sein. Und wir sollen darüber à gagner les nachdenken, âmes. dass wir Seele gewinnen Voilà une sollen. bonne offrande Und das ist eine gute que nous devons Opfergabe, donner à die wir Jésus. Jesus geben können. Proportionnellement Je aux nachdem, bénédictions que nous avons wie reçues. er uns gesegnet Si tu hat. reconnais que Dieu t'a béni, Wenn du erkennst, dass Gott donne-lui dich gesegnet le hat, peu que tu as. dann gib ihm das Soit pas Kleinste, d'avoir was du pas, hast. soit pas moyen financier. Es können deine finanziellen Mittel sein, Gagne au moins une âme. aber es können auch die Ne Tatsache laissez sein, pas dass du votre eine Seele Église. gewinnst. Lass es nicht zu, Quand dass die l'église entre Gemeinde, dans les quartiers, dass die Gemeinde in c'est pour le Stadtviertel salut de eingeht. beaucoup d'âmes. Also lass es zu, dass die Dieu Gemeinde nous a dit au Stadtviertel début, gewinnt. Und am J'ai Anfang haben besoin wir que les nations gehört, païennes soient dévastées ich brauchte es, dass Heiden wirklich zu Christen et que les werden. frontières Und dass die de Grenze, ma nation s'élargissent. die Grenze meiner Nation sich Si vous voulez avoir une erweitert. grande église, Wenn wir eine riesige soyez Gemeinde des haben hommes et des wollen, femmes de prière. dann müssen wir Männer und Frauen des Priez à Gebets tout sein. moment. Wir müssen langue ständig prier. beten, im Zungebet, Dans les langues connues, in priez. der Sprache, die wir Dieu verstehen, beten. lui-même Und der Herr va selbst élargir vos wird frontières. eure Grenze Non seulement pour erweitern. cette église, Nicht nur für diese mais pour ta vie Gemeinde, future. sondern auch für dein Que la zukünftiges frontière de ta Leben. vie Die s'élargisse. Grenze dein Leben Que sollte tu sich sois un grand homme erweitern. dans Du ce pays. solltest eine wichtige Person Que tu in sois un dieser grand homme Nation. dans ce Du monde. solltest eine wichtige Je Person voudrais in que dieser Dieu, Welt sein. Und ich möchte, dass der Celui qui Herr, avait peu de matériel, derjenige, der wenig
wenig Qu'il élargisse besitzen ses hat, matériels. dass der Herr wirklich Que das celui Besitz qui avait dieser peu Person d'argent, erweitert. que Dieu Derjenige, élargisse der son wenig Geld argent. hatte, der Herr sollte ihm Que mehr celui Geld qui avait une schenken. vie limitée, Derjenige, der ein dans beaucoup de eingeschränktes Leben choses, fühlte, in viele Bereiche, ich proklamiere ta vie ne doch, sera dein plus Leben limitée. wird nicht mehr Ta vie eingeschränkt ne sera sein. plus Dein Leben limitée. wird nicht mehr eingeschränkt sein. Alléluia. Halleluja. Que Dieu pense à toi. Der Herr erinnerte sich Il an plonge dich. ton intérieur. Er sollte in deine innere voit tes gehen. limites. Er sollte deine Grenzen Il fasse anschauen. comme jamais. Er sollte die Grenzen fallen lassen. Er sollte deine Grenzen entfalten. Von heute an, Si tu es bien limité, auch du eingeschränkt warst, was dein Studium angeht, es gibt keine Grenzen mehr. Es gibt deine Grenzen und wenn ich etwas proklamiere, gibt er das zu verwirklichen. Alle meine Prophezeiungen in dieser quand je Gemeinde, reviendrai, als ich zurückkommen werde, werdet ihr mal Le sehen sein. nombre, Die ça Anzahl, sera une grande église. wie es wird eine Non größere seulement une grande Gemeinde. église en nombre, Nicht nur eine große Wie Gemeinde, das was die die grands Anzahl responsables. angeht, sondern auch was Des eure hommes et des femmes Emanzipation angeht. bénis. Männer und Frauen, Parce die que Dieu vous gesegnet lèvera. sind. Denn der Herr Dieu wird va vous euch élever. erheben. Der Herr wird Vous euch serez une erheben. nation Und ihr werdet qui va eine changer le Nation, monde qui vous die die entoure. Welt ändern Que wird und Dieu euch vous erhoben. bénisse. Der Herr segnet euch. Ich habe die Zeit eingehalten. Alléluia. Halleluja. On peut se tenir debout. Lass uns bitte alle aufstehen. La moisson. Die Ernte Moissonner avec le Saint-Esprit. mit dem Herrn zu ernten. Tu vas élever ta main. Du willst deine Hände bitte hoch erheben. Tu vas être branché au Saint-Esprit. Du willst dich verbinden zu dem Heiligen Geist. Tu vas lui dire qu'il puisse t'arroser ce matin. Du willst sagen, er sollte Wasser auf dich fließen lassen. Open the flow. Dis-lui, Saint-Esprit, j'ai besoin de toi. Sag ihm, Heiliger Geist, ich brauche dich. Là où j'étais limité, Da, wo ich eingeschränkt war, je veux faire des choses ich möchte Sachen tun, que je n'avais jamais méditées. woran ich noch nie gedacht hatte. Lorsque le Saint-Esprit vient, Als der Heilige Geist herabfällt, il nous amène à faire de grandes choses. führt er uns dazu, große Taten zu tun. Let His rain. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Let it rain. Let this rain. Open the floor. Open the floodgates of heaven. Oh, let it. This rain. Est-ce qu'on peut chanter? L'église peut chanter avec nous. Die Gemeinde kann mitsingen, bitte. Open the floor. Open the Gates floodgates of of heaven. heaven. Oh, let this way. Let this way. Let this way. Open the floor. Open the Gates floodgates of heaven. Oh, let this way. Let this way. Let this way. Open the floor. Open the Urabashakaya baba baba. floodgates Oh, let it. this way. Oh, hallelujah. Let it way. Open the floor. Open the Urabashakaya baba baba. Oh, let it way.
Commence à prier maintenant pour la Fang an zu moisson. beten für die Ernte. La moisson du Saint-Esprit. Fang an zu beten für die Ernte Si ça des va te Heiligen pousser à parler en Geistes. langue, tu peux parler. Wenn du in Zunge reden willst, dann bitte reden Si in tu vas Zunge. parler dans la langue normale, Wenn du in verständlicher Sprache dis au reden willst, dann Saint-Esprit, tu change es. ma Aber dimension. sag zu dem Heiligen Geist, ändert meine Ma Dimension. dimension spirituelle. Ändert mein geistliches Leben. Ma dimension de Ändert connaissance. meine Dimension der Commence à prier, Erkenntnisse. prie très fort, Fang an ouvre zu ta bouche. beten, öffne deine Que Mund l'église und bete. prie, commence à Lass prier. die Gemeinde beten, bete Ouvre im ta Namen bouche et tu Jesus. pries. Mach deinen Mund Yoba auf und sarabo bete keya im Namen Jesus. makabros. Roko saya baba mekabros sandare. Reka yabo sakeya makabro. Moraba ke shaka. Robo kadigo seya bra. Meraba shaka yabro sanda. Reyabo kayebo. Ne sois pas distrait, prie, prie. Sei nicht abgelenkt, Moraba bete, sekeya baba baba. Mokorobo kemaredigo saya. Oh Saint-Esprit, oh Saint-Esprit, oh Saint-Esprit, oh Saint-Esprit, oh Saint-Esprit, souffle, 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 souffle sur nous, un nouveau vent, un nouveau souffle, une nouvelle dimension, Robo Kayaba, les choses qui ne sont pas montées dans le cœur, les choses qui ne sont pas montées. Papa, nous voulons voir. Je veux voir des mystères. Tu vas dire au Saint-Esprit maintenant. Du wirst der Heilige Geist jetzt Révèle-moi sagen, le mystère caché. veröffentliche mich Sachen, die Révèle-moi le mystère verborgen sind. caché. Offenbar mich Sachen, die verborgen Je veux sind. voir des choses que je n'ai jamais vues. Ich möchte Sachen sehen, die ich noch nicht gesehen Je habe. veux faire des choses que je n'ai jamais Ich fait avec möchte toi. Sachen tun, die ich noch nicht getan habe mit Je veux dir. écouter ce que je n'ai jamais écouté. Ich möchte das zuhören, was ich noch nicht zugehört habe. Amène-moi à une dimension Führe supérieure. mich in eine neue Dimension. Que le surnaturel devienne ma vie. Das Übernatürlich sollte für mich gewöhnlich Commence à sein. prier pour le mystère Fang caché an de für Dieu. verborgene Sachen in Gott. Donne-moi, dis-lui, Sag donne-moi ihm, le mystère, schenk révèle-moi, es mir. révèle-moi. Offenbart Oh es Saint-Esprit de mir. Dieu, Offenbart es Saint-Esprit, mir, Heiliger je veux le Geist mystère Gottes. caché, Alléluia. le mystère caché, Roko Sayaba, Meraboka Sayabro, oh Saint-Esprit, je prie pour le mystère caché, je prie pour le mystère caché. Oh Papa, je veux aller à une autre dimension, une dimension supérieure. Oh nom de Jésus. Alléluia. Amen. On peut s'asseoir, on acclame pour le Seigneur. Ok, nous allons inviter l'ancien le malais devant. Der älteste Lümmerle sollte bitte vorn kommen. Et là, nous appelons notre sœur José. Und wir rufen auch unsere Schwester Jose.